a tum kha. Pasian thupha tak hi maw taw. Amen. Ai le. Tuni in ah Nu Mary Bible study tawh kisai, tua tawh kinai man a khaici tuhna thu mah gen nuam ka hi ve. I vawh bangin ah at ding ci. In ah Kawlgam ka ciah vat takteh, 藥酒罐, mete 藥酒 queen ci-in, kuan ka cih leh, a na kuan kei na queen ci amau i cih dan maw. No pen buhdiman i zaw na hi ua, 藥酒 queen i zaw na hi ua ka cih leh, amau 藥酒 queen a deih zaw danin, na deih bangin ang sam pah ni ngei ci-in. Pasian huhna tawh amau kiangah, buhsuan zawh pawi tawh kisai. In ah tua thugen diang sam nong ahih cianga ka na pai leh tua lai muna ka gen maw, khaici vawhna tawh kisai. I vawh bangin ah at ding. Bang tawh kisai in ah, bang Lai Siangtho bulphuh in gen kiam cih leh Galati a lian 6 a neu 7 pan 9. Simsuk pah ning. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawhnam khaici mah ngah kik ding hi. Mi khempeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. A diakin ah ka gen nop ah a neu 6na le, sorry, a neu 7na le 9na. Hi in ah, 藥酒罐 a ka gen dan a gen lo ding ka hi ve maw. Ei a dinga themcik khat tua hong puah nuam ing. Hi in khaici tawh, khaici vawh tawh kisai in ah, hih lai munah i vawh bangin at ding cih Lai Siangtho in gen hi. I vawh bangin at lianlian leng at nuam lo ding hi ve. Aina, pawlkhat at nuam lo ding hi tak cianga i vawh bangin ah i at loh honpi khat om hi cih maw tua. A sia lam diak aina, bangteng vawh cih. Mi kim in ah i siatna honpi khat om ahih manin ah, tua hileh i Lai Siangtho hi tawh kituak kei le kilawm ahi maw. Pasian in ah hehpihna nei ahihna hangin ah pawlkhat pen, i vawh sam in ah i ngah nai lo om maw. Pawlkhat pen vawh in ah ngah lehang lem lo ding ahih cianga en a piang ding thei gai lo ahih cianga i ngah loh pawlkhat om. Aina, tua pen, a thakin ah i phawk ding. Hi in ah hih khaici vawh tawh kisai in ah a tawm pen a nam li om hi ci, nam li. A masa in ah na khaici, bang khaici, bang khaici i vawh zong ngah hun om hi ci maw. A nihna ah etcik hun, watching, en. A thumna ah thungetna, hih watching ah pen etna, protect, en ahih kei leh hung maw, hung, protecting. Hi in ah praying, thunget hun om. A lina trusting, muan hun om, muang gige ding cih. Hi in ah khaici vawh pen a diakin ah en hih lai munah buhsuan nawn lo. I hih tak ciang i khaici vawh pen a huam in ah gen lehang nasep kuanna ahi ve. Aina, nasem kuan in ah i deihzah ngah i kisakna pen i vawhzah a ngah hi ve. I deihzah ngah lo i kisakna pen bangci, i vawhzah ngah lo. Aina, ngah lo hi in ah, khasum i deihzah pen ngah in ah, khasum i deihzah bel ngah, a ngah om in ki-um keng maw taw. 20 ngah leng bangzah deih hi a? 30 deih, 30 ngah leng. 35, 50, 100 ngah leng 200 mah deih lai ding i ciang a. Tua in ah ei i lametna zah kingah lo. Hi in i ngahna taktak en lehang nasep i kuan takteh i ciangkhuna tam thei zel ahih cianga tua teng tawh ngaihsut leuleu leng ai na. Ka ngah zah dingin ah a kilawm sangin ah ngah zaw ing cih tua lametna, lungdam ko theihna khat hong om leuleu ai ve. Hi in ah tuna teng ci nei maw? A thulu, sorry, a thulu lo, introduction, thumapi ai ve. I ngah zah ding, i ngah hun om, i ngah loh hun om, i ngah pah hun om, i ngah pah loh hun om. Tua sung pen bangci, waiting, ngak hun om. Khaici tuh limlim tak ciangin ah ngak hun om hi ci. I ngah pah hun om hi ci. Tu nung deuh in ah bangtan vei ngak, a masa in ah ngakna. Ka gil gol sa pian kai ve ken. No gol na sau tam thei lo. Kei le kei kei cia gol kisa in ah exercise na lala kai ve kom muan a. Tutphah tung khawngah tu in kingam in ah exercise la. Lum exercise la. Gym pai kul se lo maw? Hi in tua pen exercise ka laklak tak ciangah bangci, a kiam lo hang, khang lo. Ai ve, khang lo in, a hang kei i deih taktak bang kiam dingin ah, six pack pi ei kei zongin maw, a thau hi a tui teng om lo ding ci. Bang ngah kiam cih leh a thau om lo in ah, kiam lo bekin a thau lialua om lo ai ve. Tua pen kei ngah. Ahi zong kei ngah ding taktak i lunggulh, gym i pai tak ciangin ah, ahi exercise workout i hih takteh hoih sinsen ding cih. Tua pen Facebook khawng, YouTube khawng en lehang kha thum a na ngah lo. Bangzah ngahsak hiam cih leh kal nih khawng a ngahsak ai ve. Ai na, kal nih ken kha li ngah, kha li ngah lo, sorry. Kha li ka hih pen nisim a hi lo in ah kal khat a thum vei ta khawng maw, ei tha hih zel, i ci zel, ya thai tha bang, ya khelang khat tawh maw, 10 vei ta. Cih dan, hih teng a bei theih nadinga, ya nawl khawng hih zel. Facebook a dan hi leh, kha khat khawng a kigawng dingdeng dih mawk ai ve. Ka ngak pen, bangtan hi ding, kha khat bek hi ding. Ahi zong, kha li bang ka hih takteh hong kiam tuan lo ai cia bang ci a, ka ngak pen kha li hi ta maw. Tun ka hih zom lai diam thei lo, tu nung Kawlgam cian ah, gym a pai in, ei tha 40 vei ngah kai ve. Ka story a en khaten, Facebook story a enten, o tua za bek khawng ci, nong muan phat kei uh a leh, 40 vei ei tha ngai hi ngei. Ahi zong bang buai kei hiam cih leh, ei tha ka ngah lian takteh hi, tua 40 vei ka hih khit takteh, ka hih ka gil sung pana a tang keuhkeuh om e, tang keuhkeuh khat. Bang a tang hiam ci thei lo. Ka lungtang hiam ci kei le kei, ba kilawng zel. Ka lungtang a sai kiman e ci. Ka gil hiam ci, ka ling, ka gil lawng, mek zel. A natna om lo. Hih sungah a tang keuhkeuh pen, koi lai a tang hiam ci thei lo. A hang tua pen, zan hong ngihmusak lo kiaukiau thei se, hong phawng keuhkeuh maw. I sa ling hi ven maw tua. Tua pen ka theih takteh, zan ihmu thei lo ka hih cianga, Kawlpi a ka exercise lakna pen, siavuante tawh kimun, tua siavuanpa in ah na na hih ngei aman. Tua dan na na nei ngei in ah aman gil sung tai na nei hi, gil sa tai. Gil sa tai, gil sa tai nei ngei in ah. Tan sa tai bel thei ngei maw, tan sa, phei sa, taw sa, ei thei teng tua teng. A sa tam na teng ei ve tua bel. Gil sa tai bel i gil a sai mel lo in a thau tai ding khawi cia tai mel om lo ding maw. Tua siavuanpa ka kilah lianpa in ah na gil sa a tai nuam hi. Hih nawn ken, ei tha hih nawn ken ci. Bang hangin maw sia hih beisak nuam, tua hi kei leh giltui le naklah, kinaklah mete bangmah hi lo, giltui le mawtaw sungah i tutte kinaklah lel ve. En giltuite a boss dan a hoih mahmah i sak le amah a puakhop mahmah hi. Mawtaw tu naklah kei. Ai na. Tua pen a boss hi peuhmah lo, amah zong a deih vet lo maw taw. Kei zong deih lo kai cia hemkhia nuam lua. Tua siavuan pan a bang hong ci dihdih hiam cih leh bang ci. A sia aw them hih veve ning ka cih leh, hih ken, ma loh neh, dam ei piau me ci. En zel ka cia hih leng ci tua dong nuam ka cia, nga ta khuh piau me hong ci e. Khat hong gen ziau ning in ah, leitungah tun hih ciang ka nuntak zawh a na mahmah ka thuak khat om ci. Tua pen ka gil sung ta hi. Tua hi cianga tua pen nang zong na thuak nop leh hih inla, na thuak nop kei leh hih kei o. Tua bek hong gen ziau ning ci. A siavuanpa pen amah zong exercise hihna pen a thupi ci a man na thei lei ei cia maw, a man zong thei lei ci siavuante maw taw. Thei lei ci. Na thei ci ne a man zong hih. A ban khawng gol maw, a om khawng kia sang gol hi, a nung khawng gol zaw. A gil zong gol veve. Kihe dan ma. Bang hang exercise hih thei lo. A gil hih ngam nawn lo maw tua. Tua dan zong om. Tun exercise la thak ding khawng, a kipan thak nuam khawng na om uh leh tua a cian khat hong pia ding. Na zawh uh leh, na tha na zawh leh, ei a te na zo na mai leh tua dan a hih ding ci. I zawh kei leh hih lo ding. Kei bang six pack a nei thei lo di dan kei ve. One pack tawh paipai di tawh. Tua dan ding hi ei. Hin, hih pen a om theih leh mi ka dot maw, kei kum 100 a phate ka dot pen. Dena Facebook khawngah i muh ziau na hi lo, kha khat kha nih na hi lo. Kum 2 a tawm pen na nuai kul ding hi ci. Damtak. Tua pen bang i khaici tuh hun maw taw. Shape a hoih ding i deih leh bang tan vei ding hi a. Kum 2 kal khat thum vei. In i lawp luat leh denai cihte pawl maw taw buai thei ding dan hi ve maw. Ngah pah lehang, ngah pah nuam lua lehang bang ci di a, kibuai thei ding. Ahihna, ngah pah lo, shape hoih i deih leh i duang hoih ding sangin ah i cidam ding a ki-ut zaw hi maw, taktak a. I cidam ding i deih leh zong i hih veve ding hi. I duang hoih nadingin ah kum 2 a tawm pen hun la hi ci ei ve. Tua lo i ngah baih nop luat le pen lem pha lo ding dan maw. Hin tua pen ngak hun hi ci. Tuna pen i khaici tuhna. Koi sung munah khaici tuh ding, a dang ngaihsun tek ding maw. Ngak hun om hi, bangtan ngak ding. Kei bang dena ei tha pen hih zo kai ve a thu ah. Ahi hang ka muscle in na zo lo dan ahi ve. Khat le khat kibang lo ina i pumpi kilamzia. A kha ka sat pen ni nih ka sat, a ni nihna puai thum, ni masa puai thum, a ni nihna ka sat pen bang ci, hih ka khut pen amah vikvik thei napi, a yang a hi a saite na sazang in lel e, lel in, hih ba lawng le, hih ba khaito leng lingling e, hih ba lingling. A thu ah ka cih takteh ei khan nai zi dan kilamdang ci nei maw. Khaici tuhna bang ci, i ngah hun pen, i ngah baih hun om ding, i ngah hak hun om ding, waiting. Bangtan vei ngak ding, bangtan vei sawt ding, ngah pah ding zong om hi a cihna. A tua masa in ah thu khatna gen nuam hi hang. Thu nihna, watching ahih kei leh protecting, kepcinna. Khat peuhpeuh i hih takteh a pian theih nadinga, i khaici tuh a po theih nadinga kepcinna kisam maw taw. Tua kepcin pen en kem sam na ve hangin hong kepcingsak taktak pen Pasian a na hi kul. En i kepcing zawh lohna. Aina, en puahpuah zunzun. Ahi zong bangci, i puah le i zun bangah a pian ding pen Pasian in ah control na na nei kiukiau ve, protecting. Nasem kuan, mawtaw tawh kuan hi ve. Nasep kuanna i tun ding le i tun loh ding en i control thei na, control thei lo. Pasian man mawtaw bel hawl thei ve, tuang thei, hatsak thei, dampaisak thei. I tun ding pen kua khut sung om? Pasian khut sung om. Inn i tun kik ding pen bangci? Pasian khut sung om. Nasepna i sepsuak thei ding pen Pasian khut sung bek a om in ah, ei i sep theih, hih protecting le watching pen, a kepna pen en i hih theihna pen tua ciang sem ding, bawl ding, ngah ding, khasum khan theihna ding, hanciam ding ka ci a zong, tuate pen ei hih theih hi napi in a tawpna taktak ah hong pia taktak pen bangci? Pasian tungah na kinga gige. Innsung tawh ngaihsun leng, genkak leng, innsung pen kem hi ve, a diakah Zomite i ideology tawh ngaihsun leng, pasalte bangin a bangci, hih innsung pen kei i kepsa hi, ci pahpai ve na, pasalte lungsim pen kipasalsakna lungsim nei. Ka zi, ka vaksa, ka makaihsa, US a tawm zaw deuh tua kammal maw? Ziten zong vak thei cia maw? Aina nasem tuak hih cianga numeite zong sem leh ka pasal, ka zi, ka ta, ka et hi cih tua kammal pau thei maw? Pau thei. Tua pen Zomite tun ei a tawm zaw deuh bekin om veve lai. Aina ka tate pen ka kep zawh man, ka pattah zawh man, pantah, hoihtakin ah ka pattah mah bangin ah khangto hi cih pattahna a thupi lo a ci lo maw? Tuate pen en hih teltal sam hangin i pattah zah a, a matunsak ding pen Pasian ahihna, i zi i ta i etna hangin ah i innsung nuamtakin a om theihna, i cidam theihna ding pen en sem in ah gel kei sam na piangin ah hong kepsak leh hong cinsak taktak pen kua? Pasian. I zi taktak, i pasal taktak, i tate taktak kem hang ei i cih sam hangin ah Pasian mah in ah hong et kei leh zi le ta gen lo, ei le ei zong a kikem zo lo. Mihing pen Pasian kepna a om masiah tua teng pen ei i gen leh i ngaihsutna leh i upmawh hong suak lo dia maw? Tua teng ahihna. Hih kepna pen khaici tuh tak ciang tuh, bawl, sem bawl ahi zong, tua khempeuh pen kem ding, puah ding, zun ding hi in ah, a tua taktak a bulpi hong hihsak pen bangci? Pasian mah na hi zel. En a tawng dongah kihih thei lo. Tua teng pen hong phawksak ci ni ei maw? A nihna, a thumna, muang ding ci hi ei, muang ding, muanna, khaici tuhna, muang phiuphiau a om thei ding kisam. Dena i cihte pen khaici tuh sam hangin ah a gah yat ding pen ei khut sungah om khin lo ahih manin ah tua sung mun panin ah lungmuan theihna kisam hi. Aina khaici tuh khitte lungmuang lo in ka khaici bang a ci tam ci. Enzel maw? Enzel, thothe thu. Aina lungpatau i mu thei lo. A yang bang ci, ei hih theih bang a en bek, i khaici tuh en bek. A tawpna bang, tuate munah lungmuang takin ah om i siat theihna thupi mahmah hi ci. Tununga a zong themcik khat gen ngei ing ah, dena tate makaih zia tawh kisai in ah lungmuan lohna, khamuan lohna maw, om thei zel ci nei maw? Hin tua sung munah genteh lehang, khanggui kilamdanna hangin ah koi banah ka innsung kuan pai ding, kei koi bangin nungta ding, ka zi ka tate koi bangin nungta ding cih tua lungkham, kilungkham lua thei ci nei maw? Kilungkham lua thei in ah tuate pawl munah lungkham lua lo a lungmuang taka i om thei ziau ding. Khangthakte bang bang ci, amau i nuntak zia ding Pasian in ah a hun lapa hong na gelsak ding. Tun AI hun hi ta hi ve. AI hun ahih cianga, AI hunah bang om hiam cih leh nasep thak zia zong tun tampi tak hong kilamdang ding hi ta hi ve. Aina, nasep tawm zaw deuh cih, Columbus bek ahi lo, ei, US bek ahi lo, leitung bup ah tununga, TikTok hi lo. Banga X, Twitter ka sim kha ka bang ci. 1 billion kim in ah nasep taisuah ding hi ci tua AI khantohna hanga. Tua hi ciah ei zong pawlkhat in a thuakthuak hi ta hi ve. Aina, leitung bup ah billion bang zaw mi a, billion 8 val, 8.3 bang pha ta dan hi tun. Tua lai munah 1 billion kim in ah, a man lian kei zong maw, 1 billion kim in ah hih AI hong khanna hangin ah taisuah ta ding hi ci nasep. Mawtaw company ah ei a pan a semte, mawtaw pen bang lamah hong tai ta, EV, aina electronic V ah, electronic vehicles, tuate hong tai ta. Hih in AI pen a manlang dan, i video editing te bangin ah, tua video edit a bawl uh nidanga nai 2 2 a bawl pen minute 3 khawng zo ziau de ve. Aina, nai 2 a i bawl pen minute 3, minute 5 khawng in ah zo mawk lehang, mihing khat in ah nai 2 i buai pen minute 5 ci ni ei, minute 5 in zo leh nai bangzah kikhai ta dih a tua tuat lehang. Aina, mi bangzah fire kul dih mawk hiam aw tua tua. Tua sung munah nasep video editing vive bang a sem hi dingin ah mi 10 i sepna munah khat khawng bek kideih dih ta hi ve. Tua hi ciah kua kifire ding hi ta nasep. AI hong khan hunah tua dana IT hun zong hi nawn lo ena tun AI hun. Ei mite na bangci AI sei, IA bek sei ing maw taw. AI sei hong. IA i kei sei a ci dan. Tua hun hong tung ding, tua hunte pen bangci, tun i lung patau pian, ei na i lung patau pian, i tate a ding zong patau pian. Tua sung munah koi bangin ah i om lai mun, tu laitak i tate i patah theih zah, i nuntak theih zah a nungta dingin tuate patau lo lo ding, lungmuang taka i om theih nading, trusting, khamuang taka om ding, aina, khamuan theihna, tua zong kisam mahmah hi ci. A lina, a lina, after planting comes the promise. Khaici tuh khit tak ciangin ah Pasian i kadidaw, promise, a thuciamna, a kamciamna hong tangtung ding hi ci. Lawh hun hong tung ding, khaici i tawh, i tuh khempeuh lawh hun hong tung ding, a hun tun takteh ci. Kua i hun a tun takteh hiam cih leh tua pen ei i hun hi lo, ei i deih hun ahi lo se ve tua. Pasian i a deih hun, a cinsak hun, in his perfect time. Ama i a kicing hun hong piak hun ding takteh at hun kingah dih pan hi ci. A thu a bel, hih khaici ka tuh takteh tua hun takteh ngah ding cih bel en khanman thei ve aina a huam a. Tukum sangkah leng kum bei takteh kum khat zo ding ci ahi ve. Ei khanman thei. Ahi zong a piang thei lo bang, a dang a piang thei bang, tukum sangkah pen kum khat a zo ding ci en amah khan om tuan lo aina. A huama i theih pen kum khat sunga zo ding. Tua ciang hin tua hanga i tuh khempeuh i tuh huna kilo kha pahpah lo ahihna. Kum khat pen tun sangkah kah in i cina in ah kah zo nawn kei lehang bangci ding? Hong kituahto aina. Hin tua pen Pasian in ah bang hun takteh lawh hun hong pia ding hiam? In his perfect time. I ngah pahpah hun zong om hi ci tun. Bangte pawl kingah pah thei hiam cih leh hong piak pahte, ngah pahte, Pasian in his perfect time a cih dana. Teci panna khat hong nei leng. Tuna ka ciah laitakin ah tablet khat hong kingenngen ahi ve tua. ka ciah lai. Hin a tablet piak ding cih pen ka lungsim ah zong ngaihsun lo. Maw, ka lungsim ah zong ngaihsun lo. Hong ngen ding pen in zong kei tungah hong nget dingah kilawmsa lo. Hi lai. Zeze na maw tawh. Hin kei ding, kei hong nget ding. A kitanau lua lai hi lo a. A kithei lua lai hi lo a ci. A hang hong ngen ngen mawk hi ei. Khatvei Messenger pana hong hopih. Aw ci. Lei, aw ka cih ciang leisak ning a ci lo maw. Tua khit takte bang ci, message hong khak leuleu. Message hong khak. Tua khit te bang hong hopih leuleu. Ka kiang pai. Hong zui, hong hopih, hong hopih. Tawpna te bang ci, nga vei hong ngen ta hi ciangah hih pen, hih pen a hang khat om dih ve aw. Cihna tua pana bang ci, leisak mai. Ahi zong leisak mai inah, hih pen a thu danah ka sup hi ei, cih danah ka lungsim ah maw, ka sup le zong ka sup. Pasian a dingah ka piak a le zong ka piak cin. Tua dan ka piakte bel kizo bilbel kai ve. A thu a mai pen, bangci dan khaici tuhna dana pia lel ning ei. Amah bel Pasian nasem in, Pasian nasem ai cianah, Pasian na ka sepna inah ci, pia lel ning ei. A pia dingin a kilawm masa pen ka hih loh hangin a cin, tua tawh pia inah. Ahi zong tua a khaici pen a zingte at pah ziau kai ve tua. Amen. Lamen vet lo ken tua a ngah kik dia kilamen lo. Bang ci hiam cih leh hotel ah ihmu inah, zingsang khuavak teh ka hotel neinu inah, zingtungah ko tho nai loin ka hotel hong kiu in, lai ip khat tawh, Sia Cin en, Siama Zo Bawi cin, love gift hong pia lian e. Hotel tung inah na hotel tunna ten love gift hong pia ding na lamen uh hia? Love gift hong pai mawk. Ehe, hih bang kilamen lo luai cianga bang ci, zingsang zong a kitho nai lo hong phong. Bang dia mi tho un nai lo a bang tawh kisai a i bang inah, i hotel te zong ci i lungsim heh nuam pian hi ve thu dana. Aina, ai zong i tho le bang ci, love gift hong pai. Tua ni pen ka vakvakna maw, thungenna vak hi lo kai maw, kei a vak e tua bang letsong. Ka lawmnu zumkan, tua zumkana pai inah ka om leh nupi khat hong pai inah tua bang ci, letsong tampi tang pia leuleu hong kizom to e. Tua dana, tuate inah hawh ve ci khat in sam leuleu inah bang ci a, letsong hong pia leuleu. Tua dana paito datdat a, ka cihnopna, tua pen tua ni-a ka sum piak teng cing mawk ai ve. A ken ka piak a, sum gai tai ngei cia ka piak ai ve tua. Sum gai siat ding cia ka piak. Hin lametna zong ama kia om lo e. Aina, ai zong tua teng pen hong pai daudau mawk. Hin, tua pen kei ka teci pankhak ci ni ei maw, Pasian inah ka khaici tuhna pana hong ngahsak kik ci ni ei maw. Hin, lametna om lo a ka piak hin, tua hong pai kik pen lamdang sa leh Pasian tungah teci panna maw, Pasian min pha ding ei tua maw. Sin le hang hong piang thei kha mai ding maw. Hin, ka cihte sin le hang ka cihte, no ci sen ni na te. Kei a thu dan a kei awng mian dan suak kai ciam a tua. Amen. Ka cihnopna hong pai kei leuleu le hong mawhsak kha leu cin maw tua lom. Kei hong pia ding hi lo kai cia maw. I sin ngam nop le zong, sin huai ka cihna maw tua khaici tuhna tawh kisai. Hin, Pasian in a hun tunte hong atsak ding hi ci. Tua bang ka lametna zong om het lo hi napi in, Pasian nasepna na zang lai ding inah, kha mangthang zong missionary a kuankuan na hi nong ngai ve tua. Amen. Kha mangthang man khawngah Pasian in a hong ciaptehsak tam a ci kai ve. Tua in a bang gen kiam cih leh, khaici tua ka na tuh pen ka ngah pahna, tuna maw, lametna om lopi a ka na ngah pahna cih tua hong gen nuam hi ngei. Tuh lehang a lamdang takin a om thei hi ci. Tun ka thukhupna dingah bang tuh hi hiam, bang tuh ding hi hiam maw? Koi banga tuh ding? Dena innkuan sung tawh gen kai ve. Ka innkuan sungah bang tuh ding ka hiam? Family sungah bang tuh ding ka hiam? Aina, Pasian thugente hileh bang khaici tuh ding ka hiam? Bang thu gen ding ka hiam? Ahi zong ka nuntakna bang tuh ding ka hi hiam? Tate tawh genteh leng, dena gen i hih teh, in tate tungah koi bangin ah hun i pia hiam? Aina, i tate pen a hoih ding deih tek i hi ve. I tate tungah bang thupha, bang a hoih tuh hiam? Hun i tuh hiam? Maw taw. Tulaitakin ah i tate nu US lama te i leh tua Kawlgam a ka muh vat hong gen kak leng, ka hotel uah a mai-ah tuibual pawlkhat om in ah, naupang kum 11, a gol pen 13 hi ven taw. Zatep, zu dawn in ah, tua pen suang khat om in, tua suang panga selzel in ah, a tangval no dedek 13, 14 gual om in, kum 10 gual khawngte pawl in ah, tua teng pen a hih kei ei cianga vaping, aina, tua teng, i zakhu a namte lian hi lo in, tua vapingte hong hi in ah, e-cigarette, tuate pen tepin kilaih in, khat pen li le nga bangin hih ken, hotel tung pan a en gige nuam sa thei lo, zu dawn zel a pang uh ah, saphuk lai tawh hi in, pak dan om ai ciah a nung ai ciah koih maw. A zau pen bangmah lo dan, memory stick dan a suang tungah ciah koih. Tua pen a tui kibualte ciah pia sim zel, amau tua bang en laplap, ken bel hotel sung pan a en gige kai cianga ka lungnuam zo mahmah lo ciah tuak sukin, hihte kuate hia ci, a gei-a nupi khat ka dot leh a tate zong hi lo. Hih pen hihte na, aw, hihte a kikhah zau hi mawk a, a nu le pate na, a tua tuibualna gei-a om nupi pen a nu ai leh a gen dik ai ve. A gen dia tuak hi nong a kampal veve maw tua tua. A tua nun mu mahmah lo ai ciang, a tua nu i muh dinga amau hih lo leuleu maw. A suang panga hih sim ai amau tua. Tua teng pen ka cih tak ciah a tate hun piak lo, a tate uh khah zau mawk ai ve. No teng pen na nu na pate na mawtaw hong phawk ngel dinga cih tua. Hih na bang ci, i tate tungah nidangte a tate hong sia leh tate khah zauh man a at dih mawk ai ve ten. Zomite na i neih le i lam teng pen bang ci a, sim tangtang ai na, en tangtang, khat mang le hang kei zong kei na. I tate mang le i buaina, buai lo, uttan ve vaksak ai na. Tunate bang hileh uttan ve vaksak hi mawk ai ve. Uttan ve a vaksak ai ciang a bang thei lo, hih teng ahi ta. At ding uh bang, nidangte hong gol deuh leh a nu le pa hong kihta nawn kei leh, zukhamang pai ding, nidangte a sensang zaw deuh hong pai ding. Tate hoihtak hun pia lo, tuh lo. US a tun bang phawk kiam cih leh, ei US lian bangah na sem ngeingai ve. Na sepsan ngeingai na tate. In sum bel deih mah hi na. Sum deih lo om lo hi na, sama. A deih pha lo khawng na om ua le maw taw. Kiza sim khiankhian ni la. Sum haksa deih, nasep kuan kul. Hih i tate pen tampi takin ei pawl sung bek ahi zong, midang tampi takin zong hoihtak a masa pena a kem om hi ve. A awlmawh khol lo nasepsan le a unau kiangah a koih om ahi ve. Aina, unau kiangah koih. In, tuate hong khangto mawk leh, na i sep sansan i tate hong khangto henla, hileh tuate ei teek taleng, Tuate in ei zong na hong sepsan dei ve. Tuate i khasia thei diam? I khasia ngam diam cih khat hong om dei ve. Nupi papi pawl maw? Tate, tua hi cianga tate tungah i hun tuh ding, kem ding hoihtak. Mi kemsak lo ding. Na sanggamte kemsak lo ding. Na sanggamte a kem dinga Pasian in vaipuak a piak hi lo. Ei ta pen bangci, ei mah in kem ding. A hun pia ngiat ding. A nu in a i piak man kei leh a pa in a pia ding, a piak kilaih ding hi mawk ahi ve. Tun den a i ci US pan tua honpi khat in at di ve. Ei sung pan zong pawlkhat in at di ve. Aina, i tate hun pia lo. Nidangte bang ci amau, i teek takte, ka neu lai nong kemna. Buhbua zeih tang puak ding, khasia mahmah ding pawlkhat om ding maw taw. A ngeina hi lel ven, amau phamawhsa lo ding ta ve. Hih pen US ngeina hi cianga Zomite i ideology ngiat a buhbua zeih ta pen ut ngiat lo ta hi cia maw pawlkhat. Hong simmawhna dan maw bang maw ci i ngaihsunsun pawlkhat maw cia. Tua ciang zong lem le le hong puak le zong i cih le zong bel. Tun zong a na sepsan pah dih le le maw tua tua zong. Ei i at nop dan maw, i tate tungah koi banga at ding cih tua. Theih huai ci nei maw? Khaici tuhna. Tuate pawlkhat in a siate, pastorte le a sang siate tungah muang lua hi hang ei. Nu le pan hun piak ding mangngilh. In, tua i muan luat tak ciang bang ci a, pastorte na ahi zong, church school ei a bang le church school te ahi zong thu bang ci hong pattah thei taktak lo ei ve. Ei church school bang ngaihsun leng kal khat a bangza vei a, khat vei nai bangza, nai nih hi na, ai na, Pasian thugen hun nai bangza. Kei bang minute 45 senior te gen zel maw, minute 45 sung. Tua kong gensak a lesson om lai ei na. Lesson om in a thu khempeuh kilh man lo. In, pawlkhatte pen tun tui phumsa om ai ve, ei a te bang maw. Tui, a veka, kei class te bang a veka tui phumsa. Ai hang gupna thu tel lo leuleu. Siapan zong counseling pia ding ai ve. Ai na amau na pia lo ding lo, pia ding in a bang ci. Tua hun sung teng tel ding ai ve. Ang pawlkhat in a thei nawn lo leuleu. Ai na, tua teng pen bang ci, a kitel cian theih nading uh a, kuate na vaipuak la ding hiam cih leh, siate in vaipuak la zo den kinken lo. Ai na, tua sungmun panin a, nu le pa pawlkhatte in a tate gum lai cianga, ai na, a tate gum lai cianga, sia siamahte in bang ci a, a gen zah ding gen lo, hong hilhsak lo hi ve. Ei sungah zong om dei ve hi a, neu deuhte, ai na, a gol deuhte zong. A gum deuh, tate gup ding hoih maw, tate it ding hoih in, ai zong bang ci a, i vaipuak lak ding zong tua kisam. Koici bang Pasian thu khaici pen nu le pan i tuh ding na hi gige ai ve. I tuh theih nawn lo. Haksa deuh ei cihte, siate tungah zong dong phamawh lo maw tua. Tua naupangte diak bang peuhmah ahi zong tun, dena tuiphumsa i cihte pawl tel lo hi ka cih. Tunung zong a Sia Cin Tuang gensak beh maw, gupna thu tawh kisai. Gensak beh. A hiang bang, amah zong minute 45 bek mai ve. Kal khat a bang, minute 45 pen. Tua pen ngai mel lo hon khat om lai cia bang cia, a man hi ta tua. Siapan counseling bawl in a gen din a, siapa maitang en din a. Topa Jesu na um hiam ci, siapa maitang en din, um mai. Um mai a cih ding a deih le bang ci a. En zen e um mai ngei sia ci di tua. A lawmte tui kiphum a cia pawlkhat zaw a kiphum om nei ve tua sung. Tua bel ei ta tek sit leng tui phumsate maw. Tua na sit nop kei ua le zong bang ci. Siate hong sam din hong sitsak zel uh ci. Ama pil lo zel ahih cianga bang ci, siate a deih dan mah den hong dawng zel din. A tawpna bang ci a. Amau le amau gensak ding, bang ciang thei, bang ciang up cih tua pen gen ding na nu le pa na tua. Khaici Pasian thu pen i tuhtuh ding maw tua. Nidangte bang ci a. Tua i khaici Pasian thu i tuh pen a hun in ah bang ci a, i at hun ngom dei ve, tate sung pan hong po dei ve tua. Aina, Pasian kammal tuhna. Tuate pawlkhat, khaici tuh tawh kisai na maw hi dena. I tuh nading tuamtuam om. I sang thei diam bel thei lo. Tua khaici tuh tawh kisai a hong gen ngei, tua ka na ciah sung na tentan ka kha ngei na. I khansau nop leh khansaute tungah khansauna i ngah theih nading na khaici tuh ding. Aina, tua dan a tuamtuam hi. Tuate pawl bel a thu dan a piakkhiatna tawh kisai dan hi in, koi bangin a tuh ding ci ei zong maw, thu ngetsak ding ci ei zong, sum le pai i pia pai kei zong ci ei zong, tuate pawl phawkhuai ci nei maw, phawkhuai. Hi in, koi bangin ah nungta ding, bangteng tuhkhia ding hiam cih. Dena i ci, upna tuh lehang, upna khaici tuh lehang, upna khaici in ah a gahpha kingah ding hi cih. Mate, upna hanga a piang thei thute kingah ding hi cih. Tua zong khat gen nuam lai ngei. Hi in, tunung ka ciah masak in ah bang om hiam cih leh, naupangte, malama naupangte i a vision uh leh tua vision ka ciah kikte a vision uh kilamdang ahi ve. Hi in, ma hun ah ka ciah lai in ah US ah pai ding sang a hoih loh hang, Kawlgam ah sang a hoih not loh hang ci-in ah amau GED na kah ngeingai uh ahi ve. Aina, GED kah in ah tua a man takteh hih sungah i unaute zong hong tung om dei ve USA ah. Aina, hong lut thei. Ahi zong tun GED kah in, GED amau koi bang kah uh hiam cih leh, college kah dan mah kah un. Border om un, sang kah ngeingai un. Tua teng pen tun kah kah in ah, a man uh takteh GED cih pen hih lamah sang kah theihna, college kah theihna nga a phi ding uh in, tua teng a phi khin phial uh zong pai thei lo ding mawk ahi ve i. Donald Trump om lai sung teng maw, hih policy a lai teng bang hi a, travels ban om mawk ahi cia. A lung uh kia hi leuleu tua. Koi ci ding, a sang uh la, a GED uh kah uh la khawl thei lo. Kawlgamte a sang la bang ci a, khak. Khak tai cianga, a khak kei zong kah le la bang ci sang zom ding maw, zom thei su, a zom le zong bang ci, ci sang khak ding maw ci. A lung uh tampi tak a kia om maw. In, tutung ken a college ah tua sang naupang khat tawh kiho kha kai ve tua dana. In, tua banga lametna na om. Tuate tualgal ahih mah bangin ah, tualgal a om laitakin ah koi bangin ah nungta ding. Kawlpi diak bang pen tun zong na za nuam khau tam maw. Kawlpi diak bang pen tun singgah te pawl lut thei nawn lo maw, singgah lut thei lo. Lut mialmial lai-in a lutte bang a keu pian nam. Guai thimthiam ahi ve. Apple guai khong na mu ngei na ua. Lengthei guai, selo guai, tua dan. Tuate pawl pen lutsak nawn lo. Tedim lam pan lah kipuak suk nawn lo. Khang lam panin lah kipuakto nawn lo. Tua dan. Hih zah khawng ai tam maw? Grape te teng khat bang man mawk. Lenggah bang maw, hih zah teng khat bang man mawk. In, ei kia bang zah man tam thei lo maw. Hin, a Yangon khua 25000 man ai ve zah kim bang maw. In, ka cihte, tua khitte bang om lai hiam cih leh, zatui lut nawn lo. I phot ai ve Kawlpi ah, zatui lut lo, van puan silh nek thei nengteng, a khak theih zan kumpi in khak. Tuate pawl munah, tua bangte pawl munah bang gen kei hiam cih leh, ka muh sunsun sung. Unau gamdang a na nei uh zong, huhna hong pai zong, huhna hong pai zong, khat vei kan, nih vei kan, hong huh zo khol lo ding. Aina, i huh zo na leh, huh zo lo tangtang lo i ve. Tua sung munah bang, upna khaici, Pasian tungah Upna tuh un. I up kei leh bang ci a? Piang thei lo. Upna i tuh kei leh bang hi a? Ling dawng ling, lungsim na ding. Leipite na trauma healing tawh kisai lungsim tun lungsim natna honpi khat in nei ta i cianga, a mailam uh zong Kawlpi bang tua dana om om le haksa to lai de. Trauma healing tawh kisai. Hih in hihte munah bang ci, i hih theih nawn loh, i sep theih nawn loh na munah bang Pasian tungah upna tuh ding. Upna khaici cih dana tua lamah na kaito nawn kei la hih i upna pen a khaici. Pasian tungah upna i neih kei leh upna nei peuh le hang suahtakna Pasian in lampi ngonsak veve. Tua i upna khaici tuh ngiat ding. Pasian um ngiat ding. Hong suakta zo ding hi cih maw tua. Tua pen a diakin ah tua a tunung a message ka na piak ci nei maw. Hih in ei a ngiat zong i khaicite ah upna i tuhna, i tate, i nasepna, i mabanah a gah i at pahpah loh hang, i at pah om mah hang, a om mah bangin ah i at pahpah loh hang, tua sung munah bang ci, upna khaici zong, upnate zong i tuh zel ding. A gah hun taktak i lawh hun ding pen Pasian in dena a neu kuana bang, ama hun tun tak ciangin, a hun tun tak ciangin ah at kik hun hong tungsak ding hi. At baih om ding maw? At hak om ding. I at baih om mah bangin ah i at hak hun om ding. Inah a tawpna bang, hih Pasian kamciam pen hong tangtung takpi ding hi cih maw i Lai Siangtho i upna. The promise, ka dih. Tua pen Pasian in lawh hun hong tung takpi ding, hong tungsak takpi ding hi ci-in ah, tuni takin ah tua teng khaici tuhna tawh kisai. Khaici nam koi bang ka tuh tam? Mete, dena zia Nu Mary in zong khaici tuhna tawh kisai. Koi sung munah ka tuh tam? A sum le pai bek a ngaihsun lo ding maw? Hun tuhna, tate hun piakna, ci ei zong. Tua teng Pasian in ah ei tuhna zah sangin ah ama hehpihna in ah a tamzaw ngatsak zaw ding hi. Amen. I genna khempeuh Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Kote hong it, a vanglian ka biak uh Pa Pasian, tuni in ah Women Ministry service te nuamtakin nong zangsak a, nong zawhpih manin ah lungdamnate kong pulak uh hi. Nangma i nong gensak nop, nong hilhkhiat thute genna ah Pa Pasian in a hoih sunsun, Topa za ngai mimal kim kua dingin ah thuphate hong hisak ngiat ta in. Ka tuh ding uh khaicite uh zong Topa hong hilh in. A po theih nadingin ah Topa nangmah in ah hong kepsak inla, tuate a gah ka ngah ni dong uh nangma tungah upna tak tawh a ngak zo dingin ah Kha Siangtho in mimal kim thupha hong piaksak ta in. Hong pia ngiat ta in. Hunte khempeuh nong zawhpih manin ah lungdamna kong pulak uh hi. Inn lum lo lum tek hong tun ngiat ta in. Jesu min siangtho suan thu teng kong ngen uh hi ka biak uh Pa Pasian aw.